Beberapa lagu daerah di Jawa Tengah juga identik dengan lagu dolanan atau permainan anak. Ada yang tahu lagu dan permainan cublak-cublak suwek? Tahu ya semua? Nah, tembang berbahasa Jawa ini biasanya dinyanyikan untuk mengiringi permainan dengan nama yang sama. Lagu ini diciptakan oleh salah satu anggota Wali Songo, Sunan Giri, pada tahun 1442. Dan memiliki pesan moral bahwa untuk meraih kebahagiaan sejati, manusia harus melepaskan diri dari kecintaannya terhadap harta benda duniawi, bersikap rendah hati, tidak merendahkan sesama, serta senantiasa mengasah hati nuraninya. Thank you.
Wow, luar biasa sekali ya penampilannya. Terima kasih Papua. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk seluruh pengisi acara kita pada hari ini. Sekali lagi, yang lebih keren. Wow, luar biasa. Teman-teman lihatlah, ada 1000 penonton di sini. Kalian boleh tepuk tangan sekarang juga. Yeay. Luar biasa sekali. Tidak terasa kita sudah bersama-sama menjelajah Indonesia dalam waktu singkat melalui lagu daerah.